Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde Duniyar mazé asé de zimmadar ókkol ki awaz de, duniyar mazé ki soler, yiánor babote kessú hoibálla. Añí hotá hoiyúm de héçe, becittú forok óibo de ki hoddúr hoibár né, añí honó uggúa cíkka manúic noó to, añí Kurani cíkka manúic to. Te Kurani kanun loiyaré, Kuranoré research gorá loi, Kuran loiyaré báfa sinta loiyaré duniyar kanun loi hoddúr bec kom óibo hoibár né. Boido oboido, Kurane de asé de hókkan dahái dibo. Duniyar mazé kanun goijjé de, yián Kuranor ulda de yián foman óibo. Yián Kuranottú zani fare de, yián zodi se abar uçé loi zaiyaré duniyar kanunor mazé fit gorí dóile, Kuranor ulda de yián sabut ó. Héne de asé de hotá bettó no. Toi ehón, macállah, ziyán ekkán yiántu 2-3 bosór age, 2020 lóti ekkán ziyán acá goijjílam, añára Ruáingga bicí guzara guzuri goijjíl. Añára Ruáinggar ziín niki elómdar ókkol asé, duniyabi cíkka, jeneral cíkka ókkol asé, ítara ektalaf goródde, yíanolla bicí ferecani accíl, eén accíl, oón accíl, kiyé galali goijjé, kiyé endilla hoiyé, endilla hoiyé, héçe bútore añí uggúa de Ruáingga. Toi añár zubanottú añí Allar uore zettór mazé ekin asé, Abu Ammar zettór sóiyi de yián foman Kurane diyé. Añí ekkán hotá hoilam, tuáñra ziínor fisali foijjó, híinottú de asé de Allaye honódin ham noloibo. Allaye bútottu tuáñra thaimor uore Salvation Armyttú zeéñtte manúic lage, héeñtte manúic toiyar óibo. Ótote Allaye toiyar goijjé. Añí Allar waste añárar mastor Sezauddin báiyoré añí ekkán onurud goijjúm de, bos, nize hefazot táibar rasta toiyar nogoríyoré rifujir mazé nozaibálla. Nize nizor zanor uore hefazot táibar rasta toiyar nogoríyoré rifujit nozaibálla bos. Rifuji óiye de yián fura Ruáinggar ekkán ducmoni zaga. Rifuji óiye de yián, rifujir zaga yián fura Arkanor ulda zaga. Toi mastor Mohibulláre maijjé de kiyal goríba diri. Tuñí de asé de, rifujit giyó de, fúniyoré de añí bicí ferecan óilam. Kiyólla rifuji yián Ruáinggalla nirafotta noó. Yián RSO, Islami Mas, ARU, baade LGU ókkol, baade Mog bagi, LUG government, ítaralla nirafot. Rifuji hoó de yián. Rifuji hoó de yián Arkanolla nirafot noó. Ruáinggalla nirafot noó. Toi hétolla añí bicí walla duaiyó goijjí, bicí ferecanó goijjí. Mastor Sezauddin bái, íbar kessú vidiyo fúniyoré zedin fúinni, hédin de asé de añár hotá loiyaré takkáiye, alhamdulillah, 2020 lóti ziyán acá goijjílam, héndilla uggúa manúic ainné. Te manúic íbaré hétolla bóli úciyari diya foredde, héndilla bahaduror sáte, jozbar sáte, baade de asé de, nizoré nize de asé de, zanor nirafot nái de zagar mazé zaibálla cesta nogoríba diri. Age nizor nirafotta keéngoríyoré Allar torfóttu luwa foredde, age híyan de asé de bútore gúriyoré awaz nodi, baáir noi, bútore gúriyoré ziyán gorá fore, duniyar malik ókkol loiyaré baade, Islami malik ókkol asé, baade añára ziran ókkol loiyaré acá zaba gorí, baade de asé de age nizor nirafotta, nizor nirafotta zettór mazé acá gorí faribá, nizor nirafotta toiyar ói diyan, baade rifujit zai faribá. Zende kiyólla, añára tuáñrattú honó átiyar nai báiyain. Abu Ammar Hafez Atullah sáb dama borkatu, tañí doosúri óile doosúri, tañí de asé de ziín banai faijjé ítarar átor mazé átiyar asé. Hétolla ítara, kiyá ítarar átot átiyar asé de hétolla bóli ítara Arkanor mazé bibinno zagat zai fare. Montor rifuji tái no fare. Átiyar asé de manúicor dóre zodi rifuji tái no fare de óile, añára tuáñra keéngorí rifujit zaiyum? Ekmotto giyó, gollot goijjó, toó Allaye basai ainné, óito fare onottú Allaye ham loibó. Allaye ham loibó de héndilla, tuáñr Allaye saát de héndilla ham goríbolla bóli tuáñr dilor mazé erada óiye de, Allaye hoói faijjé tuáñttú ham loibó, tuáñre ekbar de asé de Allaye basaiyóre ainné, barbar de asé de rifujir mazé zaibálla cesta bicí hom goríba. Cesta bicí hom goríba rifujir mazé zaibálla. Añárar ham rifujir mazé bóli hoiyóre honíkka báfer de óile, tuáñre honíkka thelto saát de óile, manúic íba bekuf bade kessú ói no faribó. Manúic íbar bútore honó giyan buddí nái. Rifuzi hoó de yián añárálla honó nirafot nái. Hás gorí Salvation Armyr ziín sapotar asé, hítaralla rifuzi hoó de yián honó nirafot nái ebbere. Bangladec nirafot ói faribó de, honódin rifuzi de asé nirafot no. Rifuzir mazé manúic ziín asé, híyan añárálla nirafot no. Hétolla nirafot buli buzíyoré, ar ekbar de asé de zaibálla cesta no goijjó, age agor, age tuáñttú ziín gorá fore, duniyai bekkúla gúri gariyóre, baade age tuáñr nirafot tuñí de asé de toiyar goró. Baade ze ekkán tuñí ekkán Australiyat táite, Australiyattú ekkán ziyán ekkán video bair goijjíla, añí zubanottú hotá forai gil goi. Baade de asé de, hoiyí falla óde. Ziyán ekkán feeling or dóilla gorí. Baade endilla ekkán ziyán Ruáingar itihas óle tuñí ainno. Baade híyan óle ekkán tonsoliyat dóilla gorí óle Ruáingare daháiballa ziyán cesta goijjé, alhamdulillah. Hoi faille, zagar nam hoi faille añíyo zaiyum. Añí bái endore de asé de, fura Saudi Arobor mazé zedún asó, beggúnore dawot dir, onora zaga anor mazé zaiballa cesta goríba. Añárar mastor Sazabuddin báiye ziyán ekkán Ruáingar history liyare, Ruáingar tammain liyare, Ruáingar de asé de Arkanor dec liyare ziyán ekkán híbe tonsoliya banaiyé. Ehón Saudi Arobor hókumotor hañse foóñsaiye, Saudi Arobor hókumotor hañse gorohón goijjé. Alhamdulillah, yián óilde añárar báiggo. Yián óilde Abu Ammaror notija gúriyóre aiyér de. Te ziín obiccaci asé, obiccaci táibo, añí gali guli kiyólla goittám. Ze zende Allaye zare ziyánolla banaiyé, yián hítattú yián gora foribó. Honódin firi aini no faijjum. Allah nize hoiyé de ítara firi no aibó. Ya Rosul, ítara firi no aibó. Kuranor mazé beci foman asé. Te étalla Saudi Arobor bái endore hás gorí, mor fuain óti loi, mor egana guccí óti loi, mor dec óitta beggúnore dawot diya zadde, onora thíkana faile, onora de asé de zaiballa cesta goríba. Onora boi boiyóre bana, zuka zuka ke boi, duane duane boi, rasta rasta boiyóre bana mobailor mazé TikTok adde, Facebook, YouTube, baade tonsoliya ókkol, baade héndilla nathok ókkol sai saiyóre zindigi goródde, hailla binna kiyamotor mathor mazé zaile beggúnottú hisab diya foribó yián. Ruáingar hóbor saitó de no sa. Ruáingar hóbor Ruáingaye fúinto de no sa hodún kiyólla, híin óiye de beimani alamot, híin óiye de munafiki alamot, híin óiye de asé de tobahi alamot, híin óiye de borbadi alamot. Ruáingar hóbor Ruáingaye fúinto no sa de yar kinare borbadi alamot. Ar honókke dói no fare. Ze Ruáingaye Ruáingar hóbor saiballa bóli ador muhábbot no goríbo, cesta no goríbo, híte manúic beiman. Híte manúic beiman. Hóbor yián misá ók, hóbor yián gollot ók, hóbor yián sóiyi ók, Ruáingar hóbor, duniyair hóbor, hóbor hódiba no saá de manúic íbattú iman hom. Hóbor no saá de íbar dóilla buzdil manúic ar no óibo kiyá? Hóbor hoó de yián ki? Mone goró honó zagar mazé uggúa zulum gorí ar manúic mari félaiye, tuñí bella ekkán afsus gorí failla, ekkán isali sóab faila. Honó uggúa manúic de asé de oinnai bábe ziyólot diye, mone mone dua gorí failla, ekkán de asé afsus gorí failla, tuñí ekkán isali sóab faila. Ar honó ekkán hóraf gorér, tuáñlla nize ekkán, tuáñr sompotolla hóraf ekkán rasta honíkka toiyar gorér, hóraf hotá hoór, tuñí híanottú húciyari tái failla. Tuñí nizoré nize húciyar ói failla. Nize baze húciyari tái failla. Tuñí híanottú difa gorí failla. Hían ekkán sóab. Hían ekkán isali sóab. Te hétolla Kuranoré stadi gorón beci zorurot. Beggíne Kuranor mazé Allaye de asé de stadi goríbolla hoiyé, Kuran loi gobecona goitté hoiyé, Kuran loi báfa sinta goitté hoiyé. Te hétolla Mastor Sezabuddin báiyor beci cúkuriya gorír, Allaye háyat dam gorouk. Onoré de asé de ze zagar mazé hodom maijjé Allaye sabet kodom rakóuk. Hás gorí faille añár lombor gua loiyaré baade añáre zaga anor thíkana dile ekkíni beci bála óibo. Zagar thíkana faile añí ekká zai faijjum. Te añí añár fuain sáindore de hoói di, zaga yíanor mazé zaibálla. Te thíkana to aijjó no fai, ende hóbor faiyí. Te ziba Cóbbil bái asé, Amerikattú bálla naki giya Bortaniyattú hozani? Abo to hotá híba hoiyé. Baade yar age hóbor faiyí añí. Sorasori gollot de ziba kiya? Fura Myanmaror mazé zalem, zalemor bútore cámil óiye de íba óiye de Susi. Añáráre lamba thaim lóti ekkere zalemana hórkot gorí aiyé de íba óiye de Mok. Mok ziín baáttu goille híin Abbas sáb decór bútore accíl de híin no. Mok ziín decór bútore accíl, añára loi age lóti híine no. Ziín 1984 salor mazé golaiyé, Newainge golaiyé, Newaingor kanun loiyaré goille, Mok híin fura Myanmaror sombot aijja asé de ducmon. Bana morar dóit ar itar no, fura Myanmaror sombótar ducmon. Fura Myanmaror sombótattú ettefak óiyore, eibare de asé de ki gora foribó, hótom gora foribó. Ar uin añára boni faijjum, tebilot boiyore añárar mabala fáisala gori faijjum, gollot insán ottu. Itara iba gollot gorédde no. Itara Amerika ar de Indiyar hotá dóriyore, itara ekkán dec toiyar goittó saádde. Hasina accíl ibar mazé, Allaye Hasinare tobá goijjé. E fura de asé de Mog bagir fisali kessú cókticali dec ókkol asé. Hoila gollotor sáte Cina accíl, gollotor sáte Racia accíl. Tará yíanoré de asé de báfa sinta no goré. Toi yá Cinaye il diyé de dehá zar. Mog bagi horiyar manúic, hon decor manúic, hon decottu goille haré zulum gorér, yían Cinaye buzí faijjé de óit fare, buzí faijjé de óit fare. Zibá Cinar president asé Xi Jinping, alhamdulillah, yíanor cúkuriya gorí, buzí faijjé de yían. Montor Mog bagire zine sapotar goré, híte nize yó zalem. Te Amerikare de asé de ehón duniyai honikka mani loi no fare de kiyólla? Amerikattu de asé zalemi hórkot faiyé de tolla. Zalem ókkolore sapotar gorí, zalem ókkolore moidanot lamai de. Gom manúcore maribálla, decóitta manúcore maribálla. Te hétolla añára hás gorí Arkanor mazé, Myanmaror mazé, e hammán no óibálla bóli, añí de asé de Myanmaror sombótai beggúnore de asé de hétab gorí, onurut gorír. Tuáñra de asé de Mog bagi ibáre honikka sapotar no goijjó, Mog bagi ibáre de asé de honikka sáaijjo modot no goijjó. Ibáre sáaijjo modot goríyore decór mazé thikaibálla cesta no goijjó. Ze honó surote Mog bagi ibáre fúrai fela foribó de. Baade Mog bagi fúraile añára fura Myanmaror de asé de, Arkanor de asé de sombótai beggún miliyore añára uggúa ói faijjum. Añára tebilot boiyore añára mabala fáisala gorí faijjum. Rohingya mori giyói. Rohingya mori zettót giyé goi, Rohingyar kanunore hoborot diya foribó. Rohingyar kanun ibáye fura sombótaire de asé de ki goijjé de, ezzonor dilor mazé ezzonolla háñsorot golai diyé de. Fitana goijjé de. Rohingya zendilla hoborot giyé goi, Rohingyar kanunore hoborot diya foribó. Fura Myanmaror sombótaittu. Suu Kyi de asé de híyanore giya no babe. Suu Kyi híyanore no babe. Baade military fokké zalfan goríyore, Amerikar hotá dóriyore military befokké giyé. Mog bagir fokké giyé. Mog bagir fokké zon mani Rohingyar kanunore de asé de fura Myanmaror mazé ki goron? Salon. Sombótai beggún ezzon ezzon ducmon banai di, beggún átor mazé átiyar diyore moói maramari goron, kúnakuni goron, kún horabi goron. Rohingyar kanunor mazé híyan baade ar kessú nái. Rohingyar kanunot híyan baade ar kessú nái. Étolla militarittú zuab diti, ibáre gereftar goitti, zuite giyé, duniyare zuab dibálla asé yó. Te hétolla Sarmettú báiyain gollot no fán. Héndilla gorí zodi se gollot no de, héndilla gorí zodi se añárar mastor Sezabuddin báiyor sáñti boniyore bar kúla asé de ine ham goródde óile, incáallah, kamiyabi beci dure nái. Incáallah, kamiyabi dháke fura Myanmaror sombótai de asé de nizor janor rokká faiba. Ziín hodún maramari, kúnakuni, kún hora